Hai, havha khotsi vho vha vha tshi nga ḓi vha vho nanga u ita zwiṅwe zwithu vhone vhaṋe, fhedzi tsho ita uri khotsi vha dzhie ṅwana vha mu humisele ha miyawe ndi ngauri Mudzimu vho vha vha tshi khou ṱoḓa u ita zwithu, vha tshi khou ṱoḓa u ita maḓembe, vha tshi khou shumisa mufumakadzi onoyu we a tshila zwivhuya. Haleluya! Ṅwana o vha a sa khou ṱoḓa u fhodzwa zwanḓani zwa khotsi yawe, ṅwana o vha a tshi khou ṱoḓa u fhodzelwa zwanḓani zwa miyawe. Haleluya! Ṅwana a rumeliwa hayani, u pfhi mufumakadzi a dzula na ṅwana u swikela masiari, ṅwana a mbo ḓi fa. Ndi khou amba nga ṅwana ane mufumakadzi a ngo mu humbela nṋe. Haleluya! Hoyunoni mufumakadzi ee a ri kha munna wawe, nṱoḓele muṱhannga na mbongolo, ndi ya muḓinḓa wa Mudzimu. O vhudzisa munna fhaḽa kha 23 a ri, u yelani, u yelani ya muḓinḓa wa Mudzimu afho ḽisi ḽa Sabatha? Mafhungo ane nda khou a funesa ke a huna mulandu. Haleluya! A huna mulandu. Vha ḓo zwi humbula zwa uri mufumakadzi o thoma a vhudzisiwa ngei murahu uri ri u itele mini, ha ngori u khou ṱoḓa ṅwana. Ṅwana o no fa khezwi hafha zwino, mufumakadzi uri a huna mulandu. Vheiwe tshiṅwe tshifhinga ndi vhona unga na u ambesa hashu zwi a ita uri Mudzimu vha si tsha kona u swikelela kha riṋe, zwi a ita uri Mudzimu vha si tsha kona u shuma kha nyimele dzashu. Haleluya! Mufumakadzi uri a huna mulandu a tshi khou fhindula munna wawe a ri, ndi khou amba nga ha muthu ane u dzula naye. Vheiwe ha ngo amba, ha ngo mu vhudza munna uri ṅwana o fa, o ri a huna mulandu. Haleluya! Mufumakadzi a tshimbila mani vhona a tshi tshimbila hu pfi a tshe kule nyana, muḓinḓa wa Mudzimu a ri, Gehasi, uḽa mufumakadzi wa Sunema khou ḽa, gidima uyo muṱanganedza. 26 u mu vhudzise mutakalo wawe, wa munna wawe na wa mutukana. Haleluya! Mufumakadzi a tshi fhindula a ri, u khou fhindula Gehasi, ri hone. Haleluya! Mufumakadzi a fhindula uri ri hone. Habe ṅwana o fa, mufumakadzi o sia ṅwana o fa, mara mufumakadzi o sia o vhudza munna wawe uri a huna mulandu. Zwa zwino mufumakadzi u khou fhindula Gehasi uri riṋe ri hone. Vha a ḓivha uri ndi ngani uyu mufumakadzi o vhudza Gehasi uri ri hone? Ndo ri ndi tshi zwi sedza nda wana uri Mufumakadzi o pfesesa uri a nga mafhungo a thi nga a vhudzi muthu nḓilani, a nga mafhungo ha nga fhiri nga kha nnyi na kha nnyi. Arali ndi tshi khou ri ndi ṱuwa ndi ya ha vhabishopho, nṋe ndi ḓo ṱuwa nda ya ha vhabishopho. A thi nga fhiri kha vho mukene nda ri ndi khou thoma nda ya nga hafho ha vhabishopho, ngauri tshiṅwe tshifhinga kha vha ri ndi vha vhudza uri zwino ita uri mafhungo ashu a si tshavha na velu vheiwa ndi ngauri ri sathu swika vha bishopho ri thoma ra vha na zwiṱepeṱepe afha nḓilani. Kha vha ri ndi vha vhudze uri tshiṅwe tshifhinga vhathu vhane vha khou vha vhudza mafhungo nḓilani vhone ndi vhone vhane vha dovha vha doba founu vha founela hune vhone vha khou ya hone vhone vha sathu swika, vha ri vha khou ḓa hanefho ṋamusi, vha khou ḓo vha vhudza haya na haya. Zwino vha tshi swika vhone vha songo vula muṋango, vha zwi ḓivhe zwa uri ndi vhone. Haleluya, haleluya, haleluya! Vhone zwenezwo zwo tou ralo, zwenezwo zwo tou ralo we ndi khou amba zwezwo nṋe vha khou mpfa uri ndi khou ri mini, thi vhone vha zwi ḓivha ndi khou amba zwenezwo zwavho zwine vha khou ri vha vho to sa zwi vhone hezwi zwanga. Nṋe ndi khou amba zwezwo. Kha vha ri a huna mulandu. Haleluya! Kha vha ri a huna mulandu. Vhone mbiluni yavho vha tshi khou zwi ḓivha zwa uri Mudzimu vha khou shumana nazwo. Haleluya! Vha tshi khou zwi ḓivha zwa uri zwanga Mudzimu vha khou shumana nazwo, ngauri vhone ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe vha tshi vuwa nga matsheloni, muneiba a tshi vha lumelisa a tshi ri vho vuwa hani, hai ri ḓo tou ita hani, a si phindulo eyo. Vhone ri ḓo tou ita hani? Kha vha ri nṋe ndo vuwa sa hoyu mufumakadzi. Haleluya. Kha vha ri